Beta bilang biar sa mama, son usah dengar, son usah tanggapi. Nanti beta tutup dong mulut deng prestasi sa, beta son usah tanggapi dong. Itu dia. Beta dapat telepon dari pemerintah Provinsi NTT. Yabes dapat rumah di Matani dari pemerintah Provinsi NTT, hadiah SEA Games 2017. Tuhan selalu punya cara untuk tolong beta. Selalu punya cara. Pas beta main lawan Persib Bandung, lawan Barito Putra beta main, lawan Persib Bandung beta main. Kotong babak pertama, kotong pung kawan satu su kartu merah. Jadi kotong tinggal 10 lawan 11. Wow. Ini lawan Persib nih. Lawan Persib Bandung nih. Big match, pertandingan besar. Terkenal kan dan menit ke-50, Bapa. Ada kawan satu dari Brasil crossing, beta heading, bola bisa putar cari gawang. Beta nonton tadi itu. Beta karena mau live dengan Bu, beta nonton yang Bu heading. Iya, itu. Ini dari sebelah sini. Iya kan? Be heading langsung jatuh bola. Oh, keren tuh itu gol tuh. Jadi banyak tanya, kenapa Yabes bisa heading bisa begitu? Beta ju son tau. Mujizat. Itu mujizat. Itu mujizat Tuhan bikin. Tuhan son mau kotong kalah. Makanya Tuhan kasi mujizat, kasi seri kotong. Padahal kotong su ketinggalan satu pemain. Tapi Tuhan kasi mujizat, kotong bisa seri dan kotong 1 poin, kotong son kalah. Dari situ langsung beta dipanggil timnas. Tuhan baik, Tuhan baik. Nah, ketika saat itu beta punya kontrak di Bali United sudah mau habis, habis di Desember. 31 Desember beta pung kontrak habis. 31 Desember 2021? 2021. Oke. Kontrak habis. Setelah beta dipanggil ke timnas, langsung beta ditelepon, "Yabes, perpanjang kontrak ya." Wow, sampai? Terima kasih. Beta perpanjang 2 tahun sampai 2024. Tuhan baik, nikmati. Tuhan Yesus, terima kasih. Latihan lagi. Latihan lagi. Hebat. Beta. Kak Yabes umur berapa ya? Beta sekarang 27 tahun. Februari kemarin 27 tahun. Oke, oke. Jadi beta pas dipanggil timnas, beta sempat berangkat ke Turki. Sampai di Turki, botong turun di Istanbul. Ada pengalaman indah nih di Turki. Pengalaman indah di Turki. Jadi pas setelah beta sampai di Turki, kotong 1 jam lagi ke Antalya. Di sana kotong latihan, oh, suhu dingin, beda 5 jam, dingin sekali. Kotong latihan di sana, kotong bilang, "Oh, orang Turki memang lebih dingin dari Kolana, ya?" Lebih dingin dari Kolana. Kolana Apui. Kolana Apui juga kalau bulan tertentu kan dingin. Aduh, Bapak, ini ngeri. Terus? Oke. Selesai abis dari Turki, beta memang lihat itu kota Muslim semua. Ya, dulu Kristen. Iya, tapi pas beta ketika pulang, pas di Singapura, beta nonton khotbah, Pak Pendeta khotbah, jelaskan tentang Turki. Turki. Dan itu video beta ada simpan. Wah, beta percaya deh. Bu salah satu pendukung. Biar yang di Kolhua mau marah, yang penting ada timnas dukung sa su bae. Haleluya. Sejarah 25 Desember. Oke, oke. Konstantin. Betul. Dan di sana ada pelabuhannya ya. Pelabuhan Konstantinopel. Konstantinopel. Ya. Dari situ beta bisa tahu bahwa ternyata dulu Turki itu kota Kristen. Betul. Tapi sekarang berubah jadi kota Islam. Betul. Beta pikir waktu kemarin beta sampai di Turki, beta pikir memang ini kota-kota Islam. Beta son tahu. Tapi pas beta dengar Pak Pendeta khotbah, baru beta bilang, "Oh, begitu." Sejarahnya begitu. Sejarahnya begitu. Itu basis Kristen dulu. Makanya dari situ kan, ini kita ngomong kan kaitkan dengan bola rohani, ya kan. Jadi katong yang kantong Kristen ini memang harus cinta Tuhan. Kita tidak pakai kekerasan, paksa orang. Tapi cinta Tuhan aja supaya kekristenan bisa berkembang. Kalau tidak, susah. Oke, lanjut, Pak. Sampai Turki gimana? Jadi lihat keadaan di Turki itu, aduh, Bapak, luar biasa. Dia punya kota. Dan ternyata di tempat kami training camp itu, dulu timnas Belgia training camp di situ. Wow. Kotong bilang, "Wih, berarti kotong ini luar biasa nih bisa datang sampai di sini." Kepercayaan hebat tuh, kaka. Kotong son tau, kotong son tau, kotong bisa sampai sini, kotong son tau. Tuhan baik. Beta son sangka-sangka bisa dapat panggil timnas. Dari Alor Barat Daya. Alor Barat Daya, dia paling moru lai. Baru tanya, "Opa dari mana?" Mataru. Mataru. Itu yang bikin suanggi itu. Suanggi keras dari sana. Terus? Keren. Beta, wow, luar biasa sampai di Turki. Tuhan baik, Tuhan baik. Di kota Antalya. Dan orang Muslim di Turki itu ramah-ramah loh. Baik-baik. Mereka baik sekali. Nah, terus? Ramah-ramah. Oke, training camp di situ selama 1 bulan. 1 bulan training camp di situ. Kami lanjut lagi ke Singapura untuk Piala AFF. Yang baru-baru nih? Yang baru-baru nih. 3 bulan lalu. Iya, 3 bulan, bulan Desember. Nah, itu beta mau tanya tuh, itu ada viral, Bu agak tersinggung tuh, beta nonton tuh. Gara-gara ini ada orang yang rasis. Iya, penonton dari Singapura tuh rasis. Sebenarnya kalau dia cuman sekedar baomong biasa. Baomong biasa, son apa-apa. Cuma karena dia rasis. Betul. Beta lihat Kaka Yabes marah sekali. Itu yang bikin katong son terima. Dan yang paling disoroti di itu berita, Bu. Itu. Yabes Roni. Beta Indonesia. Iya. Beta orang NTT, beta orang Alor, beta orang Kristen, beta son suka rasis. That's right. Jadi kalo rasis berarti katong son terima. NTT ini paling cinta na. Semua agama katong hargai. Ko orang yang Tuhan pake angka busa orang Islam. Orang Islam. Orang Makassar. Iya. Itulah NTT itu begitu. Kita kesaksian apa adanya. Betul. Supaya orang-orang yang suka radikalisme, rasisme, intoleran, dong pung mata tabuka. Kita hidup di negara yang harusnya, ya, kayak NTT ini miniaturnya Indonesia gitu lah. Saling menghargai. Terus? Dan ada satu yang istimewa dalam beta pung perjalanan hidup tu, beta suka dengar lagu yang Tuhan selalu punya cara untuk menolong kita. Kau selalu punya cara. Betul. Itu lagu bagus. Ketika beta pulang 2017, beta sempat masalah tanah di rumah. Masalah tanah. Di Alor apa di NTT? Di Alor. Di Kupang. Di Alor. Itu masalah tanah. Dulu peninggalan bapa dong. Cuma karena bapa su son ada, dari keluarga dong bilang, "Ah, ini kotong pung tanah, ini kotong pung ini, kotong pung ini, kotong pung ini." Pokoknya su banya sa. Tapi beta su tau, beta su pikir, beta su baca dong pung pikiran. Dong su tau Yabes ada uang. Tolong bayar ini tanah. Mungkin begitu. Mungkin, ya. Cuma terus? Tanya, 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 tanya. Ada yang bilang, oh, tua-tua adat bilang, "Sonde, itu tanah tu orang kasi lu pung bapa. Karena ini orang kawin lu pung bapa pung saudara perempuan, dia son mampu bayar ini mas kawin, dia kasi tanah buat lu pung bapa tinggal." Oke. Kalo begitu kasi, bapa dong kasi patok sama yang bapa dong kasi be pung bapa, biar be tau itu be pung bapa pung tanah. Supaya jelas. Supaya jelas. Jadi masih sementara masih gantong begitu sama mama ju pikiran, be bilang, "Mama, son usah terlalu banyak pikiran, beta mau kembali main bola." Siap. Beta kembali sampe di Bali, beta dapat telepon dari pemerintah Provinsi NTT. Yabes dapat rumah di Matani dari pemerintah Provinsi NTT, hadiah SEA Games 2017. Tuhan Yesus baik. Tuhan luar biasa. Orang boleh bakalae tanah di sana. Tuhan siap deng gedung satu kali. Tuhan siap rumah di Kupang buat beta. Selalu. Tuhan selalu punya cara untuk tolong beta. Selalu punya cara. Waktu itu juga beta telfon deng mama di HP, beta menangis. Beta, mama, waktu itu Pak Andre Kore dengan Pak Joni Lumba. Oke, Joni Lumba ya. Buat sama-sama telfon deng mama tu mama menangis. Mama bilang, "Beta lagi pikirin beta mau tinggal di mana." Diberkatilah pemerintah NTT. Ini pesan juga buat pemerintah NTT. Diberkatilah para pemerintah yang perhatikan kita punya anak-anak daerah yang berprestasi. Mereka layak mendapatkan itu. Puji Tuhan, terima kasih ya, tingkatkan pemerintah. Terus? Rumah di Matani beta su tinggal. Tuhan baik. Beta su tinggal di itu rumah Matani. Datang Pak Viktor Laiskodat, kasi satu rumah lagi di beta, di Alak. Terima kasih juga Pak Viktor, itu luar biasa. Itu orang baik. Nah, terus? Jadi beta pikir bahwa banyak yang mau menghambat beta, tapi Tuhan selalu buka jalan untuk beta. Tuhan baik. Beta dulu berpikir sampe SMA, beta bisa kuliah S1. S1. Sekarang beta mau jalan S2. Beta son berpikir bahwa beta karmana, beta mau kasi kuliah beta pung ade dong karmana. Ade nona sekarang beta kasi kuliah. Tidak ada yang mustahil. Kasi kuliah pendeta, ade nona semua selesai. Wow, di kuliah di? Unkris. Unkris. Tuhan baik. Beta son bisa mau bikin, beta renovasi rumah buat mama, mama tinggal di rumah. Luar biasa. Beta berkarir di luar. Nikmatin aja. Begitu itu ana, lu ana berkat. Dan dia makanya itu lagu Doa Yabes tu, Tuhan buka betul-betul e. Itu. Ya, daerah-daerah tu, waduh. Tapi itu pengalaman istimewa buat saya tu. Mungkin tidak semua orang mengalami seperti Yabes, semua orang punya cerita sendiri. Tapi apa yang Yabes alami ini, wow, luar biasa. Tapi satu dari Bapa Mel pung khotbah yang beta masih ingat, ini semua ini cuma sementara sa. Bapa Tua cuma titip sementara sa. Amin, amin. Lu lebih cinta pemberi daripada sang pemberi, maka Dia akan ambil. Itu beta ingat, beta dengar Pa Mel pung khotbah. Itu mutlak tu, benar. Bapa Pendeta pernah khotbah, Pa Mel mau kegiatan di luar, anak ada sakit di rumah sakit. Betul. Suruh istri yang jaga. Betul. Banyak yang bilang, "Ah, Pa Mel, anak ada sakit, khotbah di mana-mana." Tapi Pa Mel percaya bahwa katong lebih cinta Tuhan daripada. Aduh, beta sonde barani, kaka. Beta tidak barani bikin cemburu, sebab Tuhan dia sapu rata. Seperti kemarin Pa Mel ada omong, ana tu tetap son bisa bicara, tapi beta percaya. Amin. Tuhan punya rencana. Tadi sebelum datang live deng Kaka Yabes kan, ya ini berbagi aja untuk motivasi, bukan pamer rohani, bahwa beta memang harus berdoa tiap hari. Dan beta masih ngomong hal yang sama, "Tuhan, anakku bukan produk gagal, dia anak terbaik. Tuhan tidak pernah salah, jaga beta punya hati, jangan sampai menyalahi Tuhan punya mau," gitu kan. Keren tuh, Saudara Yabes, wow. Ada satu lagi yang Bapa khotbah tentang pengusaha. Pengusaha. Yang ketika dulu dia belum jadi pengusaha terkenal, satu hari bisa berdoa lima kali, satu hari bisa ibadah tujuh kali. Pas su kaya. Pas su kaya, sampe-sampe sonde berdoa. Kendor. Terus itu pengusaha dia berdoa bilang apa? "Tuhan, berkatilah aku kalau berkat itu dekatkan aku dari-Mu. Tapi jangan berkati aku kalau berkat itu menjauhkan aku dari-Mu." Amin. Itu doa harus diteladani itu, Kaka Yabes. Jadi waktu ada dulu mama pung sodara perempuan pengen punya anak laki-laki. Berdoa, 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 Tuhan kasi anak laki-laki. Tuhan baik. Pas beta cetak gol di GBK, ana lahir. Jadi ana pung nama Yabes. Oh, begitu. Be sangka nama gol, bukan. Nama Yabes. Tuhan baik, ya. Cuma pas su dapa ana laki-laki, su son mau berdoa lai. Akhirnya apa? Bosong lebih cinta ini pemberian daripada Sang Pemberi, maka Tuhan ambil kembali. Ana meninggal. Anak meninggal. Langsung be telfon mama bilang, "Mama, be dengar Pa Mel pu khotbah tentang ini ni, be inga mama kecil." Wow, keren. Yabes, beta rasa Bo ni luar biasa loh. Beta suka nonton Pa Mel pu khotbah-khotbah karena khotbah. Maksudnya, Bo bisa tarik semua. Iya. Karena beta sonde so apa, tapi beta memang sangat berusaha mengkhotbahkan sesuatu yang beta berdoa harus hati Tuhan, kehendak Tuhan yang beta seberangkan ke umat. Entah itu bahasanya keseharian, ada sedikit canda di dalam, karena canda pun sepanjang itu berkaitan dengan keseharian kita, cocok. Kalau bercanda yang sampai bikin ketawa-ketawa sampai orang tidak dapat apa-apa, ya salah. Ya. Gitu loh. Wah, keren loh, Yabes. Thank you. Beta bersyukur sekali karena apa, beta ketemu orang yang begitu hafal beta punya khotbah-khotbah. Jadi kalau Bo bilang Bo dengar beta punya khotbah, beta percaya. Beta hafal, Pak Pendeta. Wow, karena Pak Pendeta bilang, "Saya pandai bikin kalian tertawa. Betul. Saya pandai bikin kalian tertawa terbahak-bahak." Betul. Tapi itu seperti main voli, saya mau smash kalian itu. Iya. Ini be suka umpan, aduh. Nah, betul. Beta tu suka sekali deng Pa Mel pu khotbah. Beta suka. Thank you. Tuhan baik, Tuhan baik, ya. Makanya ada satu ayat yang Pa Mel waktu khotbah di MS Glow, beta ada sempat screenshot dan beta simpan. Ada satu ayat yang luar biasa, itu beta simpan di Amsal 18 ayat 12. Pa Mel bilang, ini adalah, tunjukkan dulu ayatnya. Kunci kesuksesan. Baca dulu, Yabes baca. Kunci kesuksesan. Tinggi hati mendahului kehancuran, tetapi kerendahan hati mendahului kehormatan. Betul. Jadi kalau pakai bahasa Kupang, rendah hati, Tuhan angka. Kehormatan su tunggu. Iya. Tinggi hati, ancor su tunggu. Itu. Wow. Itu. Yabes, luar biasa, Yabes, ini kesaksian. Sungguh Tuhan dimuliakan. Amin. Kita sedang bicara tentang Tuhan Yesus yang berkarya di hidup kita dengan talenta kita masing-masing, Yabes. Keren, Yabes. Luar biasa. Jadi, beta bersyukur sekali. Tuhan tu baik dalam Tuhan baik, Yabes. Dan mungkin satu yang beta son pernah, mungkin beta mau pesan buat kawan-kawan di NTT dong. Silakan. Kotong harus muliakan kotong pung mama. Mama tu kotong harus hargai betul-betul. Siap. Kotong son boleh bikin dia sakit hati, apalagi sampe dia luka hati. Sonde boleh. Betul, sonde boleh. Orang tua tu orang tua pung doa tu luar biasa. Beta begini bukan karena beta pung hebat. Ini Yabes ngomong mama karena memang bapa su meninggal. Harusnya dua-dua ya. Harus dua-dua, orang tua. Papa mama ya. Oke, siap, siap, orang tua ya. Orang tua tu kotong harus. 10 hukum tu, Yabes. Hukum kelima, e? Hukum kelima. Hormat. Sebenarnya 10 hukum tu Tuhan Yesus su ringkas jadi dua sa. Iya. Kasihilah Tuhan Allah dan kasihinya sesama. Jadi hukum 1 sampai hukum 4 tu hubungan kita dengan sesama. Jangan ada padamu Allah lain, jangan buat patung berupa apa pun, jangan menyebut nama Tuhan sembarangan, ingat dan kuduskan hari Sabat. Itu katong deng Tuhan. Tapi hukum katong deng sesama itu dimulai dari orang tua. Betul. Hebat tu. Keren. Terus, Yabes, jadi memang anak-anak dong jang kurang ajar deng orang tua. Lu kurang ajar, lu abis. Kalo botong son hormati orang tua, mau sampe bagaimana pun kotong son akan berhasil. Beta, Yabes, beta sering berbagi. Beta memang waktu beta bertobat, beta dianiaya oleh orang tua. Tapi karena Roh Kudus ya, jadi akhirnya kita tu balas dengan kasih. Samua kita urus sampe tutup mata, tutup usia, kita layani, injili, sagala macam. Bukan kita ni orang yang berduit skali, bukan. Iya. Tapi tiap kali saya menikahkan orang, karena saya dinikahkan, saya dinasihatin begitu, mirip ni kayak Yabes punya pesan buat pemuda-pemuda di NTT atau seluruh Indonesia atau kawan-kawan yang nonton, bahwa jangan pelit sama orang tua. Sonde boleh. Jangan pelit, sadikit ju bae lah. Mereka tu tidak minta, tapi kalau kita kasih itu beda. Pergi ke orang tua dengan tangan kosong deng bawa pisang satu sisir, pesannya beda, Pak. Dia son bawa apa-apa le, pinjam doi. Itu kasian mamtua dong. Mamtua dong ada, mau ada setengah mati le, mau kotong bikin tambah susah. Mamtua ni su larang, jadi nikah deh itu satu, gitu lah. Nah, terus, Yabes? Jadi beta itu sa, jadi beta son pernah Mungkin deng mama, mungkin sering kadang-kadang kotong berbeda pendapat. Oh, biasa. Anak orang tua, beda zaman, beda latar belakang pendidikan, dan lain sebagainya. Cuma beta pikir bahwa. Tapi ingat firman sa, rendah hati. Katong harus hormati dia. Amin. Mama omong yang baik katong terima, yang sonde baik biar sa. Betul. Jadi begini prinsipnya, kaka. Hormat orang tua tu tidak ada batas. Ya. Catat ini ya. Taat orang tua tu ada batas. Karena ada orang tua yang suruh kita yang aneh-aneh ya, Bes. Contoh ya, kamu sudah ikuti khotbah saya. Ada orang tua kayak saya, orang tua suruh pi omong di kuburan, kan tidak boleh. Kita omong dengan Tuhan. Itu tidak boleh taat. Tapi cara tidak taatnya bagaimana? Jangan bilang, "Hei, mama bodok." Itu tidak boleh. "Mama, ini tidak sesuai firman." Beta sayang mama, tapi beta juga sangat sayang Tuhan. Kan gitu? Betul. Jadi begitu. Wow, Yabes pung perjalanan talalu dahsyat. Jadi satu yang beta sering pesan di bapa deng nona, beta bilang cepat selesai su lulus wisuda, supaya katong dua pake baju wisuda, katong foto deng mama. Bahwa seorang janda, tapi dia pung anak dua orang wisuda. Wow. Orang banyak yang punya kemewahan, orang banyak yang. Mama umur berapa? Mama ni umur 53 kalo son salah. Masih kuat. Puji Tuhan. Harus tu, target bagus tu. Weh, itu tu orang tua bangga sekali itu, Tuhan dimuliakan betul-betul. Mama son butuh uang. Mama cuma butuh kotong pung keberhasilan sa. Mama ucap syukur. Itu dia senang luar biasa. Dia menangis bahagia luar biasa. Amin. Itu keren ya, Bes. Kotong omong mengasihi Tuhan ni, Tuhan kotong son lia, orang tua ni kotong liat na. Lu jang omong tinggi-tinggi, Tuhan Allah, Tuhan Allah, di rumah lu batu sandungan, tidak bisa. Saya tidak setuju itu. Makanya anak-anak muda yang melayani dengan saya, saya keras masalah itu. Benar tu, bro. Keren banget. Entah itu satu saja dia bilang, "Ade, kalo selesai, kotong akan foto deng mama supaya mama di kampung dia merasa bahwa, aduh, Tuhan, terima kasih. Berkat Tuhan di be pung anak dua su sarjana." Tuhan baik ya. Padahal beta seorang janda. Beta son punya apa-apa. Di doa ibuku namaku disebut, di doa ibuku dengar ada namaku disebut. Wah, doa seorang ibu tu. Semua doa, namanya apalagi ibu yang memang orang percaya. Itu luar biasa. Wow. Jadi, Kaka Yabes, mereka ini sedang panen apa yang mama dong su tabur. Luar biasa. Itu yang beta sering dengar dari mama. Dan bu pung poin tadi sepanjang cerita, mau main apa, telfon mama. Ada masalah apa, telfon mama. Mama doa dulu, ini menit ke-80 saya mau main. Ya, selalu. Tuhan buka jalan. Itu selalu. Mau pertandingan apa pun, pas beta selalu telfon mama. Tolong berdoa kasi beta, sebentar beta mau tanding. Luar biasa, bro. Selalu. Mau di mana pun beta pas di perjalanan mau tanding, 1 menit mau tanding pun pasti beta akan telfon mama. Kadang pelatih datang beta ada pake headset, cuma beta bilang lagi telfon mama. Keren. Dan pelatih mengerti, oke, silakan. Telfon orang tua. Telfon mama hanya untuk kepentingan kontak surga dolo. Mama, tolong berdoa buat katong, sebentar katong tanding. Semoga katong bisa dapat hasil baik. Luar biasa, Yabes. Mama cuma, oke, main bae-bae, Tuhan berkati, mama berdoa dari sini. Shalom, shalom, kasi mati sudah. Fokus sudah. Sudah, be pu HP be kasi mati, be simpan, be siap, be berdoa deng baju, deng sepatu. Hati tenang, gembira. Hati tenang, gembira. Itu kan yang bikin buat tambah lincah tu. Lagu-lagu pujian, puji-pujian yang penyembahan. Penyembahan. Wow, Yabes. Ibu hidup keren. Hanya untuk main bola sa. Iya. Pikir main bola sa. Jadi tadi Bapak Pendeta omong tentang Ricardo Kaka, beta juga mau seperti Ricardo Kaka. Beta tiap kali beta pung gol, pasti selalu beta ucap syukur. Amin. Terima kasih. Berlutut, sembah Tuhan saat Indonesia nonton. Orang pas syuting bu, son mungkin bu yang kasi gol syuting bu. Iya toh. Jadi itu pas tu kesaksian. Kesaksian. Jadi beta bilang yang kotong bikin ini bukan kotong pung hebat, kotong pung kuat, bukan. Amin. Semua karena Tuhan. Amin. Tuhan selalu menyertai kotong. Amin, bro. Dia punya waktu itu tidak cepat, tidak lambat, tapi pasti. Amin, bro. Tuhan bilang, "Rencanaku akan indah pada waktunya untuk kamu." Haleluya. Pasti Dia sediakan waktu yang terbaik untuk kita. Haleluya. Jadi banyak, satu lagi Bapak Pendeta yang beta suka dengar tu. Apa tu? Ketika banyak, Tuhan kita tu mau yang namanya proses. Amin. Bukan instan. Dia son mau instan, mau yang proses. Kalau mau instan. Nah, dalam proses kotong pung perjuangan itu ada hal-hal banyak menyakitkan yang kotong terima, kotong alami. Betul, bro. Tapi di balik itu, betul, bro, ada sukacita yang Tuhan sediakan buat katong. Amin. Haleluya. Haleluya. Itu beta suka, haleluya. Haleluya. Jadi kadang cedera, biasa. Kadang persaingan, kotong dicurangi, kotong mau marah-marah, kotong mesti marah keadaan, sudah. Selalu yakin Tuhan turut bekerja. Pasti, Tuhan turut bekerja. Kemarin pas mau ambil medali, medali juara 1, beta sakit. Son sempat ambil medali. Pantas be nonton tadi, sonde ada. Beta son ambil medali, Pak Pendeta. Iya, serius. Beta kan mau kasi tunju istri, ya, be son juara. Bu sakit. Be sakit. Oh, ya. Siap, siap, siap. Jadi, dari awal liga sampe selesai, sampe di Turki, sampe di Singapura, son pernah sakit. Pas. Giliran mau angka piala, sakit. Son apa-apa. Banyak yang kecewa bilang, "Ini beta cuma percaya sa." Tuhan punya rencana. Tuhan punya rencana untuk beta. Tuhan punya kemuliaan tidak turun hanya gara-gara son angka piala. Tidak. Ini Tuhan punya rencana. Beta nikmati sa. Beta son akang piala tetap beta juara. Yes. Beta son pi foto-foto tetap beta juara. Yes. Nanti beta pung medali dong kirim kasi beta. Nama ju ada di daftar. Mungkin ini yang beta alami ini, Tuhan mau tuntun beta, Tuhan mau bentuk beta supaya beta melangkah lebih jauh lagi dengan yang ini. Amin. Beta bisa juara lagi. Lebih rendah hati dan lebih melompat jauh. Melompat jauh. Keren, bro. Jadi beta pikir begitu sa. Banyak yang ada stres segala macam begini-begini, beta diam sa. Beta tetap tertawa-tertawa sa, beta sukacita sa. Katong son bisa promosi diri, kastenga Tuhan yang promosi. Tuhan yang promosi katong. Luar biasa. Jadi kawan dong beta cuma nonton di iPad sa. Beta cuma nonton. Saki apa? Beta ada waktu ada sempat sebelum kotong berangkat ke stadion tu ada sempat swab, beta reaktif. Oke. Ada antigen tu beta reaktif. Oke, makanya karantina ya. Karantina mandiri. Isoman ya. Isoman. Jadi beta pikir, aduh, ada yang bilang, "Ah, Yabes ini son betul ni. Kotong musti pi tes ulang lai." Bilang, "Sudah, kotong su bilang sakit." Oh, mereka pung mau-mau, kaka juga hadir. Kotong harus ada. Supaya lengkap to. Supaya lengkap. Dokter juga su berusaha untuk katong bisa ini, kasi obat, kasi segala macam. Tapi tetap. Beta bilang, tetap dia hasil begini, kotong mau karmana su. Siap, siap. Tuhan pung rencana kotong son bisa paksa. Siap. Ya kotong nikmati sa. Biar beta biar nonton di kamar sa, beta tetap dukung bahwa beta juara. Siap. Walaupun beta son ada foto di situ, beta tetap, beta juara. Amin. Beta pung nama ada, beta juara. Amin. Beta juara Liga 1. Siap. Cuma beta berpikir bahwa ini Tuhan pung rencana untuk beta. Lompatan tadi. Lompatan lebih jauh. Mungkin ada hal indah yang Tuhan sediakan nanti. Amin, bro. Pokoknya tetap jaga hubungan dengan Tuhan, rendah hati, selalu jam doa kuat, baca Alkitab. Siap, Pak Pendeta. Olahragawan harus begitu. Siap, Pak Pendeta. Wow, Yabes, luar biasa. Jadi itu sedikit beta pung cerita perjalanan beta pung karir. Cuma beta selalu berpikir bahwa beta bilang beta jangan cepat puas dengan apa yang beta dapat sekarang. Amin. Karena kalau kotong cepat puas, maka kotong akan selesai. Sombong, gagal fokus, dan ujung-ujung tumbang. Itu, Pak Pendeta. Jangan cepat puas. Jadi beta mau beta tetap begini terus. Beta tetap mau tetap bersaing, beta mau tetap untuk belajar. Amin. Beta ada satu orang yang suka belajar. Ya. Jadi beta mau belajar. Beta liat ini orang kalau dia main bola bagus, dia pung kelebihan apa? Teladani. Teladani dia pung kelebihan. Sama ke beta sampe ini hari masih nonton khotbah pendeta lain. Untuk belajar dari mereka. Untuk belajar dari mereka. Tidak nonton pendeta-pendeta pintar, harus nonton. Betul, Pak Pendeta. Jadi satu caption yang beta suka baca tu, "Jadikanlah kesuksesan atau keberhasilan orang lain itu sebagai teladan untuk motivasi, bukan iri hati." Amin, bro. Amin, keren tu. Jadi pertandingan-pertandingan terakhir itu beta selalu son bermain. Gak ada masalah. Karena persaingan segala macam, beta bilang, ya beta tahu dia pung kualitas lebih dari beta. Ya, good, hebat. Beta percaya. Bagus tu, prinsip begitu, bagus son akan stres. Dia di timnas dia main terus, beta cuma pemain pengganti. Tapi beta main. Ada pemain pengganti. Tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Karena beta tahu memang dia pung kualitas di atas beta. Tapi beta akan belajar dari dia. Dia punya kelebihan, beta punya kelemahan. Tapi beta punya kelebihan, dia punya kelemahan. Pasti akan ada titik. Saling melengkapi, saling belajar. Kadang dibully, teman-teman setim juga dibully. Ah, Yabes tidak pernah main-main. Itu, lu liat, lu pung kawan baru datang untuk main, lu cadangan mati. Nggak ada apa-apa to. Dan beta akan belajar sungguh-sungguh, beta akan bisa. Suatu saat nanti beta akan bisa kasih cadangan. Tambah tinggi to kaka, angin tambah besar. Tambah besar. Cuma beta percaya sa, beta dulu mulai awal berkarir sampe hari ini pun dapat situasi seperti begini. Tapi tetap selalu ada cerita menarik. Orang yang di depan akan di belakang, orang yang di belakang akan di depan. Amin. Dan banyak yang persaingan-persaingan tiba-tiba kaget beta dapa panggil timnas. Puji Tuhan, beta pung berkat. Tuhan sudah sediakan buat beta. Amin. Mungkin ini yang sedang Tuhan bikin sehingga beta harus bersabar, beta harus latihan sendiri, beta harus motivasi beta pung diri bahwa lu harus latihan tiga kali satu hari. Yes. Tanpa orang lain tahu. Bagus. Matahari panas, orang latihan apa, beta ada lari. Siap. Karena beta pingin, beta mau maju. Beta son mau di tempat terus, beta mau maju. Jadi ini mungkin tahun baru ini ada tantangan baru buat beta lai. Siap. Persiapan diri baik-baik. Persiapan diri. Beta ini libur, mungkin beta pulang ketemu orang tua, beta ketemu mama, beta ketemu bacarita deng mama. Lepas kangen. Lepas rindu. Rindu. Abis itu mungkin beta kembali kerja, sungguh-sungguh kerja lai. Siap. Keren. Itu, Pak Pendeta. Jadi, beta pung pesan untuk botong pung anak-anak muda NTT, siap, jangan pernah putus asa. Amin. Kotong pung masa depan tu Tuhan sudah sediakan. Yes. Ada Pak Pendeta punya khotbah yang bilang apa? Tuhan membentuk kotong pung hati untuk terima itu berkat. Iya. Karena kalau Tuhan tidak membentuk kotong pung hati, ketika kotong terima itu berkat, kotong akan sombong. Iya. Kotong akan tinggi hati. Iya. Jadi setiap proses yang Tuhan izinkan terjadi dalam kotong pung hidup, yes, itu untuk kotong punya kesuksesan lebih tinggi. Tuhan telah sediakan berkat buat kotong. Jadi ketika kotong gagal, itu bukan berarti kotong su selesai, bukan. Bukan. Itu Tuhan lagi bentuk kotong. Karena kegagalan itu awal dari kesuksesan. Amin. Dan waktu yang Tuhan sediakan dan Tuhan tentukan akan tiba pada saatnya yang Tuhan sediakan buat kita semua. Begini sa, Bu, abis pensiun buka gereja sa. Ini ya khotbah bagus. Ini ana ni khotbah bagus loh.